Helo, enw fi ydy Gitan Craft a dwi yn mynd I fod yn neud Harry Potter. So, yn cyntaf, dwi'n saith oed o'n cyd. A mae Kevin yn dweud be I fod, a mae fynd fel am yn dweud. Dwi'n really excited I wneud hwn, achos dwi'n meddwl bod dim bach yna. Achos dwi'n gweld y dau, Ron ag Harry, mae Scabbers a Hedwig ag y Harry hyn. So, nawn ni agor o. O, beth sy'n ti'n? Wow, hwnna'n cool. Dwi'n dweud canllio. Ok, read box, read. Ok. Warm in the jungle. So it's Ron then he comes up. I'm just gonna try Ron. Oh, I think to try. Smells of hein gyda pwcad neu rhywbeth o. Oh, man. Eich ad ysgadol frons fel mae o. Efo one dwi'n so, fanna. Felly mae Ron. Wan, na ni dechrau car. So mae'n cychwyn gyda un o hein. Scabbers. Wan, mae hi'n dau yn chatio I gilydd. Wan, mae un o hein. Hwn. Wan, dau o heina. Ar y funud, mae o'n edrych fel hyn. Oan. Mam. Ag y llall o hein. So, wan, da ni'n mynd I troi dudalen I tudalen 10. 1, 2. So, wan, ni'n dau o heina wan. So, hwn o'n I fy map. Hwna. Dau o heina wan. Fyna. Ok, so mae'n edrach i'r gwylod, dwi'n meddwl mae'r aluminium yn mynd I
Dyna'n 4 olwyn. Iawn. Troed y dalen I 12. Rhywbeth melyn. Yn mynd I fyna. Iawn. Dad. Dwi'm yn gwybod beth sy'n digwydd yma. Dad. Dwi'm yn gwybod beth sy'n digwydd yma. Heina dau. Oedd heina dau ar y little canllawia. A gwa mae o'n dweud bod heina yna. Na, dwi'n meddwl dwi'n gwybod beth yw. Sori, mae'n 1 awr 25 munud i fynd. So'n oce? Cos ni'n mynd i wneud o'n fast motion. Mae hwnna'n dod I fyw efo. Just cofiwch I licio a subscribio I channel fi. Ta!